Namdaze rishiliye Radio Dunia Wetu. Zadjiri ndriyo masiwani. Asubuhi bora djuha, rika wendo misirini. E radio ya Farantsa iridjuliza hukaya. Écoutez la différence avec Dunia Web. Habari kamili. Washilizi wandzani watukufu wahe Dunia Web, wandzani mridungao harumwa ye Sawa FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili ula wakati wa simwelesheani ye taarifa habari yahatru yahize nyakati zinu. Taarifa habari ikao ngayitekeleziwao harumwa ze la mashini ni Abu Silia, Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze paza swauti. Habari kamili. Kungumanyo la kishababi lidjulwao ha Jeunes Cadres de la Paix ngwao harumwa ziara za uhashirisha owakazi djumwa ye namna ya husimamiza ye amani harumwa ye midji ne mabavu. Na ze hazi zinu wazitria ndziani wo ngwahipvendza harumwa ujimlifu wahe masiwa, madama le shama linu ngalidjihundrao harumwa ye masiwa yo mararu. Narishiliye Ansu Msule, raisi wahe le shama linu, yeonesa ze faliki walo nizo. Objectif ye shama shatru shinu ndo ushinda ritre amani, renforcer wo unanya wo mkoba dzima, riwane ne zitrendwa za pezo za ramo violence ikayao ngazidjiri harumwa ye dunia pia. Non seulement si des violences, ça une acte ikayao ngedjo utsongesa mwanadamu, ye maesha yahe yaredjei dingoni, si usana riwana ne ze acte izo. Leo ye shama shatru shinu shinshi kantsi he masiwa mararu, ngapvo ye président wa ushababi wa Mwali, ngapvo wa Ndzuani, ngapvo ye mimi Ngazidja, apvo ngasina président national ikayao nde uveye masiwa yo mararu. Lafu rihundru bahati, rirenge ze dhwamana zinu, ngasina mezi mfukare, ngasina hazi zindji rizifanyao harumwa ye midji hatru, swana de sensibilisation ya hepe, na midji ikao ika harumwa nyimani, ikao wakati unu rizambao ngwao harumwa uwandzani na mdungano, hasibabu nde shama shinu. Shinu shama sha kiushababi, e aswili ritsahe rindjio midjini, ritsahe mazababi hama ndasi, rawasoma, rawatsusoma, ridje rike pvwadzima. Rihana formation mbali na mbali, ikao usudjo uzimete en place yo midjini, ha uonesa wo shababi, rionese midji, namna ya mdungano, ne namna ya utra amani, ne hini namna ya mkoba dzima, na formation zasa za communication, za changement climatique, heni formation yandzao, usudjo udjitekeleza, zila pia ngarendao, no ritsahe amani yahe ntsi yahatru. Baada Ngazidja na Mwali ye mabaharia wahe le siwa la Ndzuani waengelelewa misomo yahusu ze hazi za baharini, inu namna ya uka ye Komori idjibu ye mahutadjio yahe le kungumanyo la dunia lishuhulihanao ne ze hazi za baharini. Ikao ye Komori ngiyo mingoni mwa ele kungumanyo linu. Narishiliye ye mudiru jimla wahe idara ya dhwaminishiwa ye ze hazi za baharini, ANAM, Bwana Said Salim. Komori watia mhono Convention Internationale yahe normes de formation des gens de mer. Donc, andzweni mndru ufanya hazi harumwa baharini, yakane certificat de base ya. Halafu mamatelo wa Komori kwadjakanizo. Halafu apvaha ze ntsi pia wazisawazi, yaani mndru utsina certificat de base kana ndo ufanya hazi. Donc, ridja ritrie formation iyo rifanya Mwali, rifanya Ngazidja, leo nde tour ya Ndzuani, ridja rika huibua pvanu leo inu, ili ri mamatelo walo harumwa ze meli wadjo bénéficier formation iyo. Donc, ze ma armateurs wenyi ze meli wawandziha, halafu wahisa wandisa nuka formation iyo. Ngasina sécurité civile ne Croissant Rouge. Apvo ngizo na module zindji, ngapvo module ya incendie, lutte contre l'incendie à bord, ngapvo module yahe secours médical de première urgence, ngapvo module ya sécurité de la navigation. Donc, izo ngazinikwa ni ma formateurs wahe ANAM, zadunga apvo sécurité civile ne Croissant Rouge. Mdzima mingoni mwa wakusudiwa ye misomo yinu hashukuria na ye nguparo owandru wontsi watsioneye ze hazi za ubaharia hauka haini hazi iyo hazi. Mndru yatsikentsi bahi hata yafanye hazi la duani au hundrwa djina na hunu ze hazi za ubaharia ngizo. Vasa wamtsa disi hafwa makabu amba nisifanya hazi feti dja vasa, vasa nifanya vasa i formation. Ile neka mwezi wa djande chongo ziviri fete, ndawe nzungu ye hazi nende nafanya. Nisambe wantru washo de wamangane wasidarau, Be hazi, isikamba pvale wasiri amba ne ile bahari, bahari yatru, na mbontsi ye yatru. Pvapvo niswambe ukamba mundru asidjona amba risartumena amba ya mabiro tu, tu, amba rikentsi biye, kila lera mtru andra isoma, ntsanike le biro kada, ntsanike le justice, ntsanike le douane, ntsanike, bo wantru wadjidone wontsi, amba hazi, hazi. Le shirika lishuhulihanao na mtrundo ye shahula shindjiyao harumwa yentsi, INRAP, waka udjihundra harumwa ziara harumwa lesiwa la Ndzuwani na hunu wahadisi hau pvadzima ni muhafidhu wahe lesiwa la Ndzuwani. Na miongoni mwa emahadisi yaka baoni ndo uona hau pvadzima ye namna ya lazimu watwalii omtrundo ye shahula shindjiyao harumwa yentsi. Na rishiliye Docteur Hamza, mdhwamana jimla wahe ye shirika la INRAP. Yeronesa ye madhumuni yaho monano wahao ne muhafidhu wahe lesiwa la Ndzuwani. Kama laada, wa mangamba une visite de courtoisie, kaye karidja pvanu tsudja rimono, maulia ri échange mbapvi. Donc, apvo rikaudja rimone, rihadisi mbapvi, namna ya uka wandru washinde wasisindie zila mahadisi ya huzu ze contrôle, wa utrunda shahula shindjiyao wa harumwa yentsi, wa hususwani nda shindjiyao hunu Ndzuwani. Ndo namna uka wandru washinde wahentsi zindru za ladhimu haku haku, ili wandru washinde watrunde hawema, hauzema, ye shahula shindjiyao wa Ndzuwani, na hidjo kanga shiro hao. Baada rimwelesha izo himwa ripveha pvanu, haronese zahe uka yeye kama laada, no wakati radja pvanu yutsonesa ila, ula utayarifu wahe, ya ukaya yashinde ya accompagner, haina initiative, ya ukaya ngedjo uruhusu yentsi yende usoni, yende harumwa inu politique ya mheshimiwa Colonel Rais Azali Assoumani ya itia ndziani yahe émergence. Donc, apvo zi hazi zinu za husu ho utrunda shahula, na zihusu za husu recherche harumwa ledima, inu miongoni mwa ze ndrongoo muhimu zifanyishihe ili zicontribuer harumwa ila émergence. Kama mdjuwa ukaya pvanu, weshida wandru wabasauwe, inu rambao tourisme harumwa yentsi, miongoni mwa ze ndrongoo muhimu ndo ukaya ma touristes wadjo uka udja pvanu, ni wake rassurés, uka ngwadje harumwa ntsi, uka ngwadjo udjuwa lamba hindru, wadjo uka ngwao ma rassurés uka nge trundwao, ngiyo harumwa ze normes. Yo ndrongoo muhimu, uka ma touristes eka wadjo uka ngwao harumwa ntsi pvoko kapvatsi utrundifu wahe shahula isho, uka wende. Wadjo uka ma touristes wendji wandru walo mwa zintsi za Ulaya, apvo handza wake rassurés uka ngwao mahalani pvoko ngapvo utrundifu wa ndamno harumwa ye shahula shiliwao, reshidjao harumwa, yaani shimportewao harumwa yentsi, raisho wandru washilimao harumwa yentsi, yaani muke wandru wasitrunde hau zena ili idjo itsongeze, wandru wabasauwe yentsi itsongeze tsena wandru wapare ma touristes wao udja harumwa yentsi. Uhusu le suala laho mdjiyo wahe shahula na umlao harumwa yentsi yahatru, zinu nde zatsonga ye sirikali warenga anzima ya utwalia namna ya utrunda haundro ula mdjiyo wahe shahula harumwa yentsi, nana ye namna ladhimu ye shahunu ndani shihifadhiwa ili shidjo shidjuwe shirohe upvondze. Na hunu narishiliye ye mkalimani wahe sirikali ya Komori, waziri wahe ankiba, Houmed Msaidié, yeronesa zila anzima ikao ndo sirikali walo nizo dju ya uhundra shawiri shaho muhifadhi no mtrundo ye shahula shindjiyao hunu ndani ne shirohao. Sisi wadjau holiho ngasi harumwa ulimengu, lazima nde INRAP ikao ngaitrundao haku haku eze shahula zindjiyao, harumwa ze produits pia pvwa hamna pvahanu pvala wa mistari, mistari mbali na mbali, ikao wandru wadjuwa usoma, wadjuwe ka inu ya kweli, hau inu ya ndrabo. Aunge hamada zinu lazima zitrilwe ndziani harumwa yentsi, ngapvo baadhwi za barnamaji zilo ndziani, zitwaliao ze ndrongoo izo, zizihimise ili wandru wadjuwe wende harumwa ye niveau ya pvili, ye niveau ya pvili yo nda ipvi, ndo ukaya rikena mkontsi, rikena jumba, lidjo ndo certifier uka zinu kweli, shahula shinu, hau ye bidhwaa inu, ngiyo na qualité ya kubaliwa, reka nge ndjiyao, reka nge rohao, harumwa yentsi hatru yo ndiyo wandru wadjo hamba certification au ndrongoo ze namna iyo za husu ukaya wandru wahakikishe riwaswili namna ya ukaya kapvana udjuwa pvwandjiye bidhwaa mbi harumwa yentsi hatru sha wadjau, ridjihakikishe uka ze bidhwaa zahatru ngazidjuwao ziroha pvondze, hauka zihundru ze taratibu mbali na mbali za uzicertifier, zikena ye norme ya lazimu, zikena ze poids za lazimu, zidjuwe zirohe, rende razihuze pvondze rike ma compétitif, ndasi no ulimengu kamili. Emfumbili inu tarehi 27 ya juin ndo idjo sherehilwa hunu Komori, ndo idjo Ye mfumbili inu tarehi 27 ya juin, ndo idjo usherehilwa usiku mhuu wahe Olympique, na hunu hatru ye sherehi ngedjo endelea harumwa ye shiwandza sha mpira sha Maluzini, ha udungana na mzungulio wa mabekani harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Zinu zihakikishiwa ni likungumanyo lahe COSIC harumwa majadiliano wafanya pvadzima no watrangazadji harumwa ye makazi yahao hunu Moroni, na rishiliye raisi wahe COSIC Ibrahim Mze. Fikiri ukaya ntsi ndo handani wandru ngwaisherehi yo ntsi dju hatru. Sha mimi no wananya ikao ndo harumwa ye comité exécutif, ikao ngamdjuwao rikantsi nyumeni pvanu, pvanu mwezi wa janvier. Rirenge shabaha shinu, yahe ye usiku mhuu unu, risane, rionese eka usiku unu handani, o muhimu harumwa wanazidjana, harumwa madhwamana wa daula, harumwa wo maraya pia, ka unu usiku muhimu. Ha hindri, ha ukaya, tsimwambiani ukaya ye olympisme, ngetsanganyao, ra mndru mshe, ra mndru mme, ketsu tafautisha, wala tsena ngetsanganyao mabeya yontsi. Ebe nge la ulazimu sisi, ahandani, tsi ndo karu sherehi ripare wandru wadje wanwe madjundzao, sha ritsongeze ushababi wa Komori. Hena mndru ikao ule ngudjihisi ukaya, udjo djuwa udja, yadje ya sherehi, yadje yaone za activités zidjo kafanyishiha kaye, yapvo iyo furaha pvwatru dju. Yo mwengoni mweze ndrongoo radjinika ukaya inde ya lazimu leo yonese ukaya e comité ya leo, ngiandzao, ibasa uwe, ibasa udje wadjau, ena za sport, no ushababi wa Komori, ili welewe ukaya inu ndziya ndjema, inu ndziya ikao nge lazimu wandru pia wapvire, au karedja pvanu pia harumwa ze sport zinu, faida zindji ndo zidjo hundra. Sha wadjau edjo kashwa baha tsena, itsongeze mbwe sala madhwamana wa daula pvao. Wakati wadjo wona wanadamu ne faida idjo kahundra harumwa ushababi wahatru. Washinde pvao wahisi uka le shama lahatru, uka shinu shama, shilo na fédération 18. Nge lazimu shinu shama, sha lazimu shimiliwa, shinu shama, sha lazimu shisaidilwa, ili ishangiriye o ulezi no mwendeleo usoni waho ushababi wa Komori. Tsi sharti wa sport, sha hao wontsi o ushababi wa Komori kwadjo djihundra pvanu. Ha pvanu waishilizi watukufu wahe Dunia Web, wandzani mwakauridunga harumwa ye Sawa FM, ndo rakaukaza kifu ye taarifa habari yahatru yaheze nyakati zinu, taarifa habari ikao itekeleziwa harumwa ze la machine ni Abu Selia, Bibi Rabiat Abdallah harumwa ze paza sauti. Hata mpaka nde yapvo, naripvitse wakati wema wa khair. Asanteni.